Kawlgam sungah Zomite pen Kawlgam kikhel nadingah Kawlgul khaukhia thuakna, sihna manna thuak pek hi tam pen hang. Tua khangthakte in theihhuai zaw, kiciamteh lo zaw, kiphawk kha lo hi na. Kiphawk lai in gen kei leng, a gen ding om kei leng, ni khat ni ciang hihte gimna tawlna pen ciaptehna om lo ding sungah om tua hi. Khatna gen kik leng, khatna ci sei a masa na. Innsing gal lai in zong, first Chin, second Chin, third Chin ciang om hi na. Tua gal hong pian ciang Chin Battalion a galkap mang tung hi na. Hih pen Pidun Chin a ei tawh kisai lo. UMP ten kap hen ci. Ut lo. Tua manin zong Colonel Son Kha Pau, tua ciang Colonel Za Za Kam, tua ciangin a, tua ciangin a, 34 khawng i pawt mah sil ngai in, Lian Cin Zam zong hi. Ei a, ei Chin tat sung veve pan Colonel Rang Thiau Falam te hi na. Kawlte na siam leuleu in tanglai a gal a tun ciang a galte khong a tanu tawh kitengsak in kilem cih khong om dan na zang in a. Tuni a tanu Rang Thiau tangval lai ci leng an huan liak koih tua pan a Rang Thiau hong kap masa. Tua pan a Chin tat teng pen ut leng ut kei leng gal khual a kisut suak. Tua ka cinopna, het kei ni ci leng a tisa phok amau mah hi mawk ai ve tua lai zong. Tua dan in a hong ngei tak thu maw. Tua ciang ei teng pen a court martial ah za kiat lo pen ei teng mah se hi. Ei kipiakkhiatna maw. Tua khit ciangin a, Ne Win hong kah ciangin a, beisa ka gensa, a thu kikan cian lo in a, Ne Win pen Mao Zedong dan in a hong pai ding, communist ding in a, pitek putek teng that ding, mi awza bawl ding cih tawh kilau thawng in neih theih, temtawng tawh, zothau tawh kikuan ngeingai in a suang puak kituak. Eimah pan masa pen. Kawlgam bup a nging cian i sui nui buai pen suang kua a masa penpen ahi ven. Tua le Colonel Pu Pau le Taimu Van Kulh hong pai maw. Kilemna piang zo lo. Kilemna pian kei leh a ciah khit ciang ambush ding ci dep in. Tua leilum khuakhung gomual nuai ah Pu Pau Khan Nang te pawl mai na thawng le pi tua kei ven. Tua a ciau ciang suam ding ci. A yang ke ciang tung lo. Ka cinopna tua nitrogen gal hanga kitai ci ning. A tawpna dingin ka gensa, Ne Win le India Wunpawng Indira Gandhi ten extradition act a cih. Tun zong bai a, Interpol ci khat kipawlna khat nei. Tua pen a beisa NLD hun in zong tua sachuk pen pek pen ai lo ai ve. Tamra pa Thin Kyaw India pai lai in zong tua sachuk pen ni uh ai ve. Hong suaksak. Tua lai in bang om hiam cih leh India le India te langpang pen tua Naga te mai ve. Muivah te pawl maw. Hong om ciang a Kawlgam pan la ei kiang pan Ne Win deih lo hon khat India bel a kitai. Tua tai ciangin ah India le Indira Gandhi le Ne Win kithukim in ah Kawlte na mat Mandalay Nandin a om Naga gam sung makaite hon khat mai ve. Tua ciangin tua teng teh India bel to ei mi lam pan Pu Thual Zin, Son Kho Pau, Rang Nawl pen man in ah Mandalay Nandin ah puaksuk. India tapong Naga makai teng khah ci bang dan a om ngei. Ka cinopna tua sung panin ah tua lai in ah Pu Thual Zin pen dam lo in ah Mandalay Nandin zato pan Mandalay zato pia kipuak. A zi le a unau te nung ven ven. Zan ciang interview bawl ning ka ci. A zato lup lai a, a va vehte hong gen zong tampi tak om maw, tua va gen dah ni. A sih dong, a sih pi a ve Pu Thual Zin maw, tua hi na. Ei, kipiakkhiatna maw. Round number 70 upadi, social upadi, a kip kiciang khah khia. Zangtungah kum. Tua dan teng hi na, tua ei kipiakkhiatna maw. Tua ciangin ah, 72 pan 74 socialist constitution hong bawl ciangin ah, Tedim ah galkap mangteng pai in tuate bang lo nungin ah, 72, 74 upadi pen sinin buai bawl in ah, mipi ngaihsutna dong nong bia lai ve. Tua lai ah, Pu Cin Sian Thang sinin pan a beisang gen khin ing. Socialist a pai veve ding hi leh, federal kipai thei hi. Gentehna bangin Soviet Russia, Czech, Yugo cih khong, East Germany khong zong socialist hi napi in ah federal zang hi a cih pen haksa dah lo mah men a mai bang khaksak ahi ve. Tua teng tawh ama kipan kon khat kiman ci ni. A kiman lakah zong hih i pawi lamte a min sian lo leng tam lo khol lo ahi ve. Kei theihna bang a bel Sum Mang cih bang ping ai nama sem mu. Tua ciang tam kei mai lo, kum le lium. Ei lam pan tam pen Sini pa Pu Sun Tin Lian, Sia Lian Bawi, Dr. Dong No, a min nei deuh maw. Tua ciangin Siapi Bu Za Thang. Tua ciangin ah Lambu Mangpi pa Kum Za Kan, tampi tak kiman ahi ve. Ei ang tua sungah Pu Cin Sian Thang le Pu Son Khua Lian pen, Son Tin Lian pen, Zangkung ah MI galkapte thaulan hi koihna cian mahmah a cih sakhan, GCI cih, tua Mingla Wai le keu mai tua le kuak. Tua lai bel amsa penpen cin. Sat gol kuak gop om lo, a om dan baih lo. Tua ciang amau lam pan a kiman pen Lian Uk hin men, Lian Uk pen Mandalay nan dun ciang koi. Tua panin ah inn seng a tawlkhat koi, tua pan Mandalay nan dun koi. Ci bang dan a, a thuak toto hiang in ah. Amau lam, pawi lam bang bel, li le nga kan pha lo ai. Tuate sung panin ah, Pu Lua Thawng, tama uai lamah tawng dia semin tawng kiman, nan dun a koih. A dam lo ciang zato puak. Zato puak ciang a zi le tapa an va ve. Na se loi ciang na sia. Ci pen. Naingan ziang a thung sunga silian pen. A khatna Pu Thual Zen, a nihna tua Pu Lua Thawng hi na. Tedim a sangkang i ten thei nutin siama bawni pai ven. A tapa zong Deni a cih pen Pu Min Thang makaihna tawh. Min Thang makaihna Deni te, Pu Thang Lian Pau, Thang Lian Piang te, Zo Khup te, Zo Khai te pawl pai to. A hiang Deni le Pu Thang Lian Piang a sih dong uh zat a om sawksawk ni. A dangte Zo Khup te, tua Zo Khai te bang ciah kik. Ina, Kawlgam zong ciah kei gam zong om suak. Ci bang dan hi, kipiakkhiatna lamdang maw. Tua bang teng hin, tua tawh kisai in ah ka patau veve khat ah. Hih India te pen clear cut policy nei lo mawk in. Khel ziauziau thei mawk in. Thu khat la khat om le zong tua India bel teng man dingin Meitei teng khong tawh kikheksak mel kithei lo lai hi. Ngaihmuan om khol lo hi. Ci bang dan hi. Tua dan om. Zan a lin ah naingan hi thu a kan mahmah khat pawh ka keu le. US a om CRPH le NUG te te a Canada khong pai nang hanciam keu ci mawk lo mah lo. American lungthung sa nawn lo. Ci khong nam gige hi. Tua teng tawh hong pai to na naingan dia si tua Pu Thual Zen le Lua Thawng maw. Tua ciang tua mun a kong gen na ba. Khangthakte ni ngaihsut ding khat a. Ei pen min a hang lo ngam lo pen sai bang. Bang hiam cih leh Pu Cin Sian Thang Sini pa bang 12 hiam khat vei kiman ei ve. 70 ni kum 2 sung a kia. Ei a kikal a te bel i a meng ciah i degree ngah lo, detain so ve thengteng maw. Ciang hi na. Ei a amah pen gampua pai ding sawm vet lo. Tua Pu Thang Lian Pau teng kipat ciang kei le Pu Zang Khan Suan in a gen bang ci leng hoih diam ci a ka zang le. Hih gampua pan kumpi kaih pen cik man piang lo in. Tua ciangin a Kawlgam a naingan yi sep pen kiman ding, kam si leng si ding ci theihsa kisem hi, ci kingkeng mawk in ut lo. Tua ciang Dr. Sing Wun ten zong a ui zawh su zang tua ciang pusa leng paisak ei. A innkuan in leilam ah hong pai hen, tau na nung a ci ciang, ci ni pa tang zo lo. Let khan lo ci ni. Tua banga a kithuak ken ka ni na. Tua lai in VOA, RFA, BBC khong hang hang taka gen pen amah hi ve, ei mi hon khat bangin. Ci ni pau nak gen lo ken hong man ding zaw. Hau gen lo te ci pau pe ngan lo. A pian khui ven. I pua tam kei ven. Hong man le man lo dia. Ci san lo te ven. Khat vei bang. Ya, 52 a inn uah ka om laitak. Holanyi 14 hi, Monkey Point Navy a om teng. Tatmu pa pen bumu khat hi. San thum tat suai mu pen miu ne khat a len san thum khat in len tawh pa ina. Tatmu pa na kim nuam ciang pa hing ciam an. Tua le ka van kithawi ding maw, thawi lo ding cet ai. Aman pen a tawntung a, amah zingcet pa na nei ci le, tua za tui, sum nem za, ci mah tuamtuam, bek khat a koih ding len, khai ding len e. Tua le puan sim pan maw na ding, hano na ha za, hano, ma nu te, nu kian na. Tua le hia, hong pai, tu kan pan tu kei, don nop pak khat nei, a ci ciang a, zu in a, van teng keng lo. Ci nop na, hong kiman thei lo ding thei ve, thei dai ve man. Siang tai lo. Siang tua khangthakte tai mawk in gal pan tawngtawng. Ci khong pen. A bang hiam i naingan yi set. A ngaihsut duai ve. Tua pen. Zomi kan khangthakte in thei. Kawlgam ah naingan yi set pen. Hong kiman ding. Kam si leng si ding. Ni na Pu Thual Den te Pu Lua Thong te na kisi thei lua hi ci pen. Theihsa sep pu lai ve. Tua dan in a. Tua ciangin a, Pu Thual Den gal an zong, gal a tai nangin Sia Dam Khua Au bang. A tai sunga a zi a ta teng. A zi bangin taisan. Innkuan kikhen kha mai ven. Tua taite innkuan a tai hi ven. Bang lau nang om mah le maw tawh. Kuan bang ci ding. Pu Thual Zan bang a kimat sunga a zi pen ama nu ram Gawng mual ah a suan in. Tedim a na lak a ten sam den, thu dong den, sit den. A tawpna ah a patau khop a om mai ve, a lungsim nangawn a sik kha bawk hi. Tua banah tua Sydney pa zi zong ka u hi na. 70 ni pan kiman den ahih ciang amah zong dip pawt den in lungtang natna bang a him hi. Tawm. Tua ni a zi semte zi them baih lo. Tua i thei. Tua teng tawh a kipai toto hi na. Tia pasap la hun in kik leuleu le. CNO party a kiput ciang ei kiang pan kiphuan. Pu Khum Te Cin idea ci aw CNO zong maw. Hi na a sem pen Pu Son Cin Lian te pawl. Hi na amau lam pan Pu Rang Nawl te pawl hong kihel. Sihzah dong a ei a makai den. Tua dan kuang lui ding pen deposit 300 bek ai pen. Amau zong hamsa sa ei kiang pan khak tangtang ci mawk ai pen. Tua ciang a kigen zang in a upadi sangkah ten laibu sungah um cin si in thungah. U Nu in a pine le tai vuan zi ding pen ama utte koih zo. Tua nga Pu Mang Tung Nung nangawn in nang democracy gengen cin a kei me ngah lo pa bang hong pian em ut keng a ci dan mah. Tua thu om ciang CNO party pan Pu Rang Nawl, Kachin te KNC pan Za Thang Sing, democracy piang pen lai buat pa. Tua ciangin Kaya te, Saw Lu Lu te, U Nu te a suai le. Ayang India te constitution a copy pian hi na pin tan ka thukawi khat nam sak hi. Hih pine le tai a vuan zi ding teng pen vuan zi chok ne Kawlpau a ngih nai tai pen le kikum ding hi ci mawk ai. Tua khit ciangin a vuan zi chok a ten pi pen tamara pi piu dingin vuan zi chok ci um se. Ai amau U Nu in a democracy ci na pin tungsiah pan khan hi cih lungkim lo a te a kisu. Ayang a song piat set pen Ahi bilbil khat mai. Upadi sungah kikum ding, ngihna i tai pen ding cih bek hi na. Tua tetsaya pine le paya MP te thu mang ding ci hi lo. Mekhoi song pia jan ma ho ci tawh a kilel ai ve. Tua a sit ni kha nangawn CNO pen pana purang nol bang in ante ci bang dan ei kipia khian a maw. Tua dan bilbil teng hong to hi na. Ei Zomite pen hong kan makai ngei dua. Lo citak lo thuak pen a gim pen. I pen khangthak ten ciapteh hong hi sa. Tua ciang hi naingan tu sai leuleu na. Tua galkap kumpi hun sung bang, Chin nipa tapa Kam Lam Pu bang, ZSYO a, tua min tawh thai a, mesok a, zum kihong in a, tua Kawlgam Thuiwa zong tapei mau ciang kihel in a, EYNG min tawh a kihel in a, kiman. Kum 30 val khawng pit dan hi ven. Kum 7 khit, 33 in kum 7 khit khawng ciang tun in thian ta dong a khang khual dong a zui in a pa kha maw. Ci bang a kithuak mahmah hi ei min. Tua suai ua zong lo a tan sun bang ei mi a kiman om lopi. Tua ciang tan suai in kah man zong UNLD om lai na. Pu Sakhong Lian Mung zong hi le CNLD pan hi ciat thei ni. Ni khat amah le Falam a MP CK Taikual hiah, SB ten Taigiat ah kusit. Kusit in a, Pu Taikual pen khat ni hem khat um hem khat kum hi ci. Tua ciangin a NLD panin a, Bu Mu Ving ci maw. Ahi hang hong pusuah ciang Lian Mung bel tua khat om in gampua tai tu ni hong tai suak ve maw. Ahi hang tua Martin Luther King suh a ngahna Kawlgam kam lai na hong kiman hi ci mawkmawk in. Tua hong ciah kik ciang Muan Hawk Thapa nai ngoi tengin, Lian Mung nang cik a thum ke ngei na hiam? Bana zaw an na hiam a ci le. Tam gen kei ven met pen ven no. Tua ni a nung vak ven. Ci bang dan ni mau vel ei bang lo tu le. Le zu deuh, tei zu deuh suak mau ve maw. Tua bang bial bial nam te hi ci pen. Khangthak pen i cip te gige ni. Tu nung bang lo khat om kha le. I si teng pen kidem nang masa pen lai ding hi. Ei pawl bel mit tawh sial khau te dah ut lo tentan lai ding hi. Te khawng am thei lua thu. I lungsim pai a kibat lo na maw. Tua bang dan a kipai toto hi na. Kei zong Tan Sui hun sungin a Mawlamyine a Muanpit te kiang ka pai leh hong man in a, Hau Dan Ying a tatmu pen Bu Mu Meiza Tet Teng Sing a cih pa hi. A pomat pen sekhon tit tapong tawh kizom cih tuk a. Tua ciangin a, tit dot, tua ciangin gah nge cih khat i bial bol bol. Tanat huai lu an cu sa a tho mu pomat ni thong man ai ve. Ahi hang a ngit pat dan thakhat thu a, thau lai te thu a, muan man nga ni 10 va thu sit. Hong bawl sa tham lo. Ina lamdang ka sak khat naupang va khat. Tua zingsang khat an le niang tuin tua khat. Zabel san ni hing cin kaya te hi cin. Angkel tu dan bang mu nei ang ci bang ma mu keng ka cin. Hi kha na si kha la ngai dang ci ding. Ka la mo bang ai a ka ci. KNU te numei khat a kiman pen kibawl se duai na. Ama le mai na taka au na nan a lu to pun si ci. Tua kha lang kici lo ci ken mu kha keng ka ci. Lamdang eng ci ding ci bang. Tua le ni 10 khit ciang zumong tho. Ni khat thu a tung sit pa. Kha lei dia du ji pa jong nai hun a ci pa hin. Dia du ji o kei pen ka khua kam lama men sit ni kam hon pia in. Ka ci le. Aman a sak a galkap tukan te tui ven. Uma tu do song ni le ci pa phot mawk hin. Ut leng ut kei leng u khen ni na nei. Tua le ken zong ni a le. Hih Sekhuan khit tapong cih pen, muanpi cih pen ngincin hi lo hiam? But mate a ten kei hiam dong kei. Dong lo. Tua ciangin thau lei ding cihna tun a thau lam lo. Hih pan lei sawm hi cih tet ti lam lo pi khat pen. Bang tawh kibang hiam cih leh mi khat kithat in a misi lam lo. A that a mu lam lo. Lutan mu ko ci meuh ding hiam ka cih leh lo. Amau bel thukante tawh thukim sak ni mawkin. Pawlman ni kigawm thawngdan tong ni ni ciah ciah tua dan a kithuah. Te pawngin hong kia zawh baih lo. Hia kan a khup te zong pateng khua tua NLD a sandan min te pawl te maw. Amau tua February zong a lo siam mu sak makai pawl hi na. Tua baya General Strike Committee a kei ding a kithuak kik. Tua February zong lo siam mu bang sanggam pawite khat kiman lopi i ci ci maw khang maw ci bang dan ina bang tak hen i tel ding maw. Tua ciang ko hun lai zong hong kiman thei dia kithei lua e. Tai khe leng a baih lo kei ding kitai tuan a khol lo e. A piang bangbang thuak ding cih tawh kian ngen ngen e. Tua zong Pasian thuaksak zo. Hong thuaksak zo. Sihna manna liang om lo. Hamsa mahmah ta leh. Kamlang khuba thungte sung a nu in a sia i. Pasian hoih tampi tak om e. Kitui nak tui tak in. Tua ciangin ah kei leuleu bel a meng hong ciah ciangin ah pawlman nih kigawm in ah kum thum ka kiat pen kha 18 kum khat a lang maw. Ei ang sau tam mong geng ka hong kiat sung pen Pasian deihna in ka cihna ka meng hong ka kiat ciang a meng a pen hi cia sawng thai zan cin a kha nang pet ding ai ve. Ei ang tua lai ah Thawng Mu pa i kawlkap hong tu te khat mang nei tua pan Thawng Mu pa ke gen in sum tawm pe le cin pen a sawng an koih thei ding cik bawl pen tua ka gen sak le tua le le kuama ke gen ken Thawng Un sang pai ciang lo nei na te ke gen lo ding. MI te tung gen lo ding. Hi a sawng tuak le a sawng ka tung khit ka nih khit khong ciang bang om hiam cih leh zingsang nitak sim a tung se sik pia a ci amau a thu kingen den ai ven. Ut leng ut kei leng a phaya sin lam king a kong ai ven. Kei zong ni khat piak nawn kei ci Thawng ei pa Thawng Mu pa kiang Thawng Mu aw, ko ka biakna uh pen Christian ba tai mawk in a tua lama tung se sik pia nget den pen ko at kithuak lo hong ngaihsut sak in ka ci. Ka pi daw teng le Muslim teng pen a nung lam hong koih na pe a mai lam phaya sin lam nawn lo hong cihsak ding ven. Tua milim kibe kha lo ci ni. A yang ka om sung in a lam nang khat a Kachin te China i ngan tang ngah kin mi dong Thomas a ci khat om in a tua pang lut. Tua ciang ken lu pan a sekhon tit sekhon ni tawh kiman tua in te Moses a cih ni nga pa a na sa teu a sem. Amah pen a inn ah KNU te naupangte tungin a kimat ciang a kua inn tung a ciang amah inn tung tung a kimat. Tua Kachin pa leuleu pen naingan di lo in tua lai in ah tua mokbung tung khawng a kidot sticker te pen Kawlgam a kibawl thei nai lo in. Aman tua sticker te bawl in Thai pan a ki order hong tuan le. Eyang visa laklak nong kal ci. Kawlgam mat kong ten nong sim hi. Tuang lut sim pen a tabet te khan khem mawk ei cia kiman. Passport lo deuh a Thai naingan ta khan du khat Kawlgam mat kong ten te lut ci ka kiman hi. Tua pan lawm aw, i mawk om sang nipi ni kikhop bawl leng ci. Tua le bawl ve ni ci. Tua le koi ci ding ci. Amah bel sum zong nei pian ei teng a Thawng Mu pa kia bang ni o ci ni sak. Tua nipi ni ciang a mite nasem a pai ci le a khan a on a sawng on na penpen a bawl in ci. Tua lai a kikhop kipan. Ina amah makai tua ciangin a tua kei in pa Moses te 45 pha ung. Tua ciangin ah Kachin pan coffee mix hawm den ahi ve. Tung sungah pen coffee mix pen sum hi lianin tua lan tho 150 uh. A tua deih pek a zong Pasian thu ngai hon khat pai nung hi. Tua ciang hih Midong Thomas leuleu na biakna mi bilbel in ah Lai Siangtho lui teng pen tangthu pen a gen ahi. Tung pen kicing lo mahmah ciang a, sikha thu kigen zong zak nop kisa. Tua ciang thu kong gen in, Mentate pau, Mentamite pau kong cing in ngai nuam a kisa mahmah ve. Tua teng ngai hong khat hong tu den ve. Tua ciang a, amah zong in na le mu na bawl in Lai Siangtho, tua Lai Siangtho lui le thak hong tuan lo ve. Tua le labu khat. Tua labu maw. La dang ngah lo. Ka innte nih le thum khawng men la sa ti. Tua bang ei a, Khrih dawi mi pia ta ei ci. Nisima sat, nipi nisima tua kisa den. Naksak ngam lo. Ka innte khat um daldal in naksak lo. Ephesu, a lung cia kong mu kong mu ci. Ka kikham kei kai zo. Kei bang Kawl pau a ka thunget cilna hi. Baisan lo. I neu a kipan Kawl pau zang hi hang, Kawl pau a thunget didi mawk pen ka baih lo khat nai ding. Tua bang pen ka piang toto in ah, tua Kachin pa cih tak a Pasian deihna hi dek ka ci. A thum khit ciang ci mai ni, tua thu ngaingaite sung pan i Kawlte khat ni, Mualmeng College pana khat hui second year. 88 ahi khen cia kiman. Patenga mi kithat in tua kiman hi na. Min la ka mang tak a boi. Tua pa leuleu, kin na nei khat ma min tua. Kachin pa ke Lai Siangtho sim nuam ci simsak a. Tua bang a om toto in ah, aman bang ci hiam cih leh, Angkel aw, hih Lai Siangtho lamdang sa ing ci, bang hun a kibawl hiam ka cih leh, zatsan bawl hi na, bahzi daw hun khawng hi ding hi ka ci. Bang a tua lai-a kampaute kizang lo a, tua hun thak a Kawl lai ka pia an bawk hi a ci. Tua bel Pasian piak hi teh ka ci, aman tua i Lai Siangtho i lamdanna tua mukhia hi ve. Tua leh, van gik pua gim mite aw, tua lam nang i ding a ci, Topa Jesu kammal thupi sa. Tua leh Topa Jesu in, no a dingin omna bawl khong ka na pai ding hi ci. Aman pen, ti dan a ngaihna hiang a, tetet ka tawna thawng dan ni na se hi na, ko tun zang kum 33 a kici nei. Nisimin ah, Paradise thu ngen den in ci. Ei ang hi thu, ka thei a kipan Lai Siangtho, ka sim a kipan ka lungnuam, ngaihmuanna khat nei hi ci ve le nu. Tua bangin ah, Pasian thu lunglut lunglut. Cai thu nen in zong, Mualmeng, Kawlei pan maw, second year pat pan. Tua dan teng tawh, amau ka Kawl pan sang thei pah. Tua leh, ka hong lai hiam cih leh, tua sung pan, a ti a kici khat. Myawaddy te hi na. Tua pa pen, tua la, Thai gamgi leitunga Thai custom te i campaign a that ei ve. A man nop ciang ne caw cin man tua bang kia. Tua le teng zaw vun a cih pen. Tua le a PDF kici mawk ven maw. Tua, Bu Muji Seng Miah te pawl mah hia. Sak i Thai a Thaite sung pan. A pu a sih cianga, a lin a bu pen. A zia ta hia zang kua, vun da mia mei ve tua a bu kua kang pa a cek kin. Tua te dia lin ni khat. Tu ngen in la sa, tu ngen sa ciang. Angel ka ko tui kitum nuam ung ci didi hok. Tua le, cin pa. Ko tui pum sia ba di kei ung in tui pum thei kei nung na. Tui kipum nang dong tui dong kei na. Cina khut, a lutung wak, khut ngan thu nget sak kai ve. Tua in tui pum tang ci. Ama thu ngan sang thei. Tua bangin ah, kum khat phial kisep ciang, Cai Thawn a cih pa, tua ciang dena Ta Ti cihte, tua ciangin ah dena Teng Zaw in a cih, Ciau Palawng pa maw, PDF pa, tua ciangin ah, Kayinte KNU pana buzi khat buzan na hi a ci. Tua ciangin ah Kayin Takongte makai tapa Sawlin ci a ci. Tua le mi vomte na min mol ai pagute amah ABSDF pana kiman in ah tua tengin hong sang thei ni. Ai ang a nunung lamah bang khat om hiam cih leh Pasian geelna mah in cin Palawngte tua lai-in ah an kici nai lo ei ve. PSLA te a Aimongte makaih lai in ah Aimongte lennet a ciacia mah ut lo a om suak pawl. Tua Palawng makaite i siapa suak ve maw? Tua pa ang lut in ah ka kiangah hong lumsak. Tua i thung sungah hong ukte mam ci leh maw? Tua te ka gen gen lumsak. Takong ti mawk ciang thawng un sa la pai lo te te a pai hong ne khawm. Tua om khawm khawm Pasian thu gen pi. A sawt ciang uai pa nang tua leh bang biakna nei ka ci. Ken dawi bia in ci kilkel se. Bang bia ken hi Kawlte biakna Buddha bata um thei keng ci lian kong ai. Tua bang dan om toto. Tua leh a sawtsawt ciang lawmpa pen a gilung puakpuak in ah tung sungah a chuk. Tung a zato om ei. Tua sikhan tua. Tua zato dumsak ci ding. Tua leh hih a pualam zato puak ding a ci. Hong zasak in tua ciang ken ka lungnuam lo pai. Pai zong kimawk pai thei lo. Thawng mute kiangah ka site nong sikhang ngei cia khem pulung tua pau no pai. Tua pai le lawmpa bel na zawm lo kei na. A khe bel si kol na khih khin a kua pai hin ci cia. Tua le kuai pan bang ci ding na hiam ka ci le. Tung sunga naingan dite kammal gat. Jan tute khutsung pan kei suak ka non kei ning ci neu he ka sia lo ta. Bang hang maw ka ci. Ka cidam nan pan cin kei. Ei ang angkel nong gengen tua Jesu kiang kei tung ding. Upna kician tek a gen hi. Tua le zing ciang puakin zato tung ciang si. Tua ka bel a sih dong khah suah tua ciang upna sangin telin um. Tua manin tung ka thungetna ka pawh. Hi ai pan sihna hangin Palawng gam Palawng mite sungah a kituh khai cing sak ka fi. Amah pen namsam sunga namsam ne sunga khuaneu khat in a lungvai kha ke. Thu a na tuah ni ciang mesok pa in la ka tabet te um in a tua Taan Palawng makai te pawl hi lo dia naupang lai maw. Ei mi na ka tapa Kam Sian Mung te Kam Nung Puk te Kim Dong te Mei Siang amau na kithei. Tuate kiang na paisak in la tua Pasian thu na gen teng na gensak in. Tua ciang ka khua na gensak in ciang vai kha. Tua tomin gen mai leng kei suakta mesok pa in a tuate zum a hawh. Na siapa un tua teng vai kha hi ci thu ngetsak. Mah bel naupang lai in aw le na ci tuan khol kei ven. Tun ciang ul Taan Palawngte makai pin suang mong ven nu. Tua dan in a thu bel za veu maw kigen ve a up lo up lo le ko sai. Tua bang dan a thum sunga pia. Khat vei ciang Pasian zia pe lamdan dan. I ut zong kisem khol lo ve, ut lo pipi kisem. Ken cing man Pasian thu gen ning, Kawlpau in thu ngen ning, tua ngaihsutna peuh ngei vetvet lo pen Pasian kisamsai dih ven. Zan manga kisin tawm phial a Kawlpau a thu kingen, thu kigen. Tua ciang kitu. Lawmte ka cihte kiphatsan nai khol kei na. Kei bel khamang thang hon khat manin ka tavuan ci na. Vantung ka tun ciang ka lupna tung aksi tang a tung ka ci. Ka tung kei len bang gen, bang ngaihsun kei hiam cih leh, Topa ka suahtak ni ciang ka nu ka pa pianna Buan le khua, TMBC, Lamzang cih tengah teci hong pangsak thei in ka ci. Tung ka tuah teng teci pang tawi in min deuh bang ci a satam kei Pasian tawh kizopna le ut lo pipi a ka sep khakna Pasian na ve teci pang thei sawt in. Tua ciang thung pen a lamdan dan deuh a dawi vai veve. Ko pen a sawng nambat thumna hi na. Zan khat Kawlten taye si, sikhan meng cih dan khat om lo. Ki-awng ngeingai. A tung kia khempeuh ve. Tua le Kawng Wun Than teng pai in ciang tawh lum tawh tua tante teng sap kei uh. Tua a dawi hawl khia ding ci. Tua zan a baza cin Kalapau kizang mawk in tung sungah baza cite khong, Gambala ci khong tua Dailen le bung khong Kalapau hi kizang ahi ve. Tua a tansi khat pan bang ci dan hiam ka cih leh, Angel aw, zan laitakin maw, numei khat hia tante ang lut phei in puan kang sikin, tua pen no teng sik thei den den in ah, hia pua leng khia ci. Tua ciang no teng na, no ngeu kam hong ci. Oi, sikha lum na se veve mai ci ding ma. En dul mu kha khangin. Let tu hi mawk a mi awng ngengai sikhan meng ci mawk a lamdang veve. Tua sikha nu pen ka dot ciang ka lam ahi ci. Amah pen a pasal thungkia, Thawng Wun Sa thungkiate an pasal an puak dia pai le thung maw tuan thung maw taih khan a si ci dih te nei lo. Tua thu tua si. A kha teng den in tua a lang ci ko. Tua ciang ka lamah kita keng ci hong gen tua ciang meng lian ding lai lian ci zan. Tua kipau ngam lo ci ko. Ci bang dan tung sung i om zia. Tua lei Pasian i vang deuh dan lamdang ka sa. Tua ka cin pan Lai Siangtho khat hong pia cin ken kawm zia. Tung sungah pen Kalapau kizangin tala si ci. Ka khat a khat uh bawl lo pia sabrai teng bawl lai ve. Temta, sitkeu, Lai Siangtho labu ci khong kem thei lo, sum kem thei lo. A mu leng tengsak ai ve. Kei zong hong tengsak in te cin Lai Siangtho pen pia ka lu ko ua phaya sin khat om cin le. Tua nuai a, phaya nuai a puan kipah tua nuai koih khi khe. Tua ni khat lamdang ka sak. Tua phaya sin nuai a taya thai den pa khat in, Sia i aw, hong pai dih ve, kong gen nop khat. Hih lai na laibu koih pen ai thei hong lakkhiatsak ve. Bang hang maw ka ci. Ka zong piu ciang ka ku sawk na hong cing dawi pen pai nuam kei ci dih maw kai ve. A Lai Siangtho in vak a nei dan maw. Tua pen hih zong lakhia kik e. A lamdang veve. Tua pa leuleu pen kungzi hi na. A hiang a, a zi pen mi tawh a khial mawk in a zi a that a, zi that a thum kia nei mawk hi. Tua pen a mawhna kisik lua in a, nisim a taya thai padi sei den, thu ngen den. Hong tuah dong om lai ven, si hiam meng man a kan nawn kei zong in maw. Ci bang dan hi thung sung i lamdan dan maw. Tua bang dan hi, tua ciang ko thung kiteng pen, nainganzi cinta cih pen kizat ah kigen thei lo. Ei a diakdiak a nainganzi tawh a kisaite pen kha khat a nih vei bek ta, hi na teng pai thei ven. Hong pai ciang a dangte pai i thong sa mu thei. A dei ni khat ni le kha vei ni lian. Tua zum kha bang ci up om lo, tua ni lian midang lutsak lo. A lamdanna khat ah hong kipuak pan teng pen midang zan ah maw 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 bang maw pen lai tong pai ku dang en en sit innkuante mai ah kim maw kim lo kim ci. A yang a dang thung ke dangte leuleu pen a khasiat hoih dan. A tua teng man ciang a ciah ciang a kala ia thung Wun Than teng pen dawi hon bang zan ah tua zah ci sawksawk in zabu khat bang tawn ngak an a cian nawn lo ci ngah zo nawn lo hi. Tua bang hoihsak ngam bek na tua bang dan a kilamdan na maw. Tua pen kiat sungah kilamdan. Tua le gen kikkik na a naupang vai kik khat. Tun America om ven ka upi nu i Cin Vung maw, Pu Khoi Za Kham ni. Amah zong ka u ta dong pai ngeingai na. Tua le kianga galkap tu kan pan ngak gige ci le ngeingai tu sai. Kawl pau a again ei pau ko keu ci le tu kan pan anti Bama lu pio ba ci. Ka u in Bama saka mah matat dah ci. Tua na pau zong Kawl pau hi lo maw ci. Tua le sia hi ci. Sia hi English ka tan la. Be tan ma le ci bu tua dan hi kei thei kei ci ciang. Hong kham nuam kei tua dan na. Ei pau nong na kisang thei lo, Kawl pau kipau ziang kong kian nong ci bang dan hi. A baih lo zia mong. Tua hi na, kong sung i om zia, tua tang i thei ding. Tua khit ciangin a bang om lai hiam cih leh, ka gen beh na pa. Tua khangthak nai ngai i semten i theih gige ding. Tu nong hoih vat nai ken thei gam pen. Nai ngai i sep leh hong kiman ding, hong kibawlsia ding, kamsia leng kisih lo ding, cih theihsa om ding. Tua i theih, tua thei gegu a i sep leh i thuak. A yang kimat ding lau a tai cih khong pen nai ngai i kipat khak vet lo. A gal pan a tawngtawng cih pen nai ngai i tama hi ngei lo ding hiam cih. Tu laitak na tua kei ngaihsutna khangthak ten i sep teh hi. Tua thau tawi kei lo thukhat ci ding maw. Thau tawi lo a i bang ciang na lung li fai koi a ding deng tu maw. Tua kan sep teh gige ding san sai. Tua ciangin a Tua na tawmna Kawlgam suahtakna ngah ding tuni dong phial mah. Zomite pen titsa nei taka, hangsan taka, naingan zia ei panmun a kiding tintente cih i theih ding tua. Khangthakte ni phawk ding tua gen pha pha nuam ing inah. Tua le kei bang zong tua khat inah 23 kum February ni 2 ni ci ngel ing. Ken zong ka den ngai ngei lo. Sia Vum nangin phone se congratulations, bang congratulation di de ka ci. Naingan aw kong sing ngah ceng ci, kong kipia i ci. Thei kha keng ka um lo la man, hi mahmah keng teh. Palian aw, ngih kholin, ngih kei ve aw ci. Tua bang tua. A tua le, a den mah cianga Myanmar nong media ten dong didi lai lai. Ken lah a media neipa pen Hluttaw kal a kithei kai cianga media kha ding hong sa lo. Tua le angkel, hih thu pen nangmah na thukim hiam ci khong lo. Ken thei kha lo. TV ang suah ciang thei panin ka cih pen hoih na sa lo hi dih ve. A zing le thai ciang phone se ding. Hiah Zangkong dai sik phan ang tu pan bu mu khat hi ci ve. Tua pang paisak in kan lo ka tu pan in zui ve. Hiah taimu pa tong kimusak. Taimu pa bel hoih bilbel e. Kawl dan a bah bang ci bilbel. A inn sung pen kedap ka suah le suah ken cin ka kedap bang koihsak. Niang tui bang tua ke. Tua de bang bai nung sia zio leitung theih naingan dawh a ti. Ci ngia khinai ciang sang thei le cin hoih sa in hong ci e. Tua thu khat. Thu nihna mailamah media pen gen ken. Tua media teng pen kumpi phalh loh mataya a kikoih teng hi. Na gen teitei le zing kizu thei ding ci ding maw kai pen ka la maw ko ci. Tua ken thei kha lo. Tua Myanmar Now pen mataya te na hi lam thei kha lo hi. Tua le sang ning ci pen ka ci ken na long hoih lo hi ci. Tua kikhen. Kisam nam leng gen uh. Taimu pa phone pia. Tua ciangin tu laitakin ah dun ni maw sem. Bu ji bel nai ken bu chok ji ngen ji ong nen dui tua pa tua ong ni se. Cia. Tua ciang a ni khat kei mang tua ni. Tua bu chok ji ong nen dui tua phone ki ho. Bu chok ji o naingan lo kong sin nung piak pen lungdam mah. Ahi hang a tu nangawn in zong Tedim a ka inn pen hal ding cin kician ciau tung ta. Hih pen kei mi ta suk nuntakna lauhuai lungchung lo. Ahih manin ah promise khat nong piak a kul ding hi ka ci. Bang promise hiam ci mawk in. Kum nong gen nai kei ning in ah tua ka kihona uh zong Khup le Aikhan tape, phone ah recording. Tu hong leng lung that mawk lo diam tua. Gen ken ci cian. Tua hi na ka ni cian. Mipin ka san lo na hang nong thei hi. Kei vai zong kei. I gam le minam khualna tawh kong san ding le tua hih sak in ka cih pen ka kinialna uh phone sungah tu dong record om lai hi. Tayang pawlkhat in Pasian hong piak hi, Pasian nasem teng nong ci pan hi. Pasian vanlai pan hong khiat tang hi a li ci, tu den teng in hanthawn hi. Teng bel hong ngen ngen lai pan hong ei, ci san le. Ahi a, ko kihona a om en dui tawh hoih lo khol lo ci ni. Tua bang tawh kisap lo. Ahi a, tuni dong pen ko nupa ngaihsutna Salan 118, 118 ah, miliante muansang Topa bel ding hoih zaw hi a cih ang duk. Hih galkap teng piak sang, ka bang ka sung a ding, ka khua ka tui ka minam a ding, ka nung ka biak a nungta pa pia thei lo ding hi ci. Tu ding a um tentan lai hi ngei. Tu mah ngen ding pia veve ding ci. Tua hamphatna pat hong bel ngah leng nuam mah lo dia. Tua bu thupang gen ciang a sum teng 50 ci tel zong. Tua ciang mawtaw zat thei ding thum. Tua ciang a nuan ding numei thum ci khong gen ven maw. A kha sum khong ngaihsun a manuk tuak bel ei. Tua kawmkal a tua ei mipa Mara pa koi maw ven, Pu Thang Ngun Cung Lian Fong Sen. Sia i nung tun lian le Black Label tong det pa ding i ci ta lai. Ka la maw kong. Ka nung ngaihsut ciang bang gen an ci le, naingan do council teng pen ka khat a Black Label pa khat ta piai lo hong ci le. A zu duh luang sa di le. A kisa lo zong hoih mai. A zum puak den kei le kine kha mawk le ciang maw. Pasian kiphawk lo thei. A hoih zaw i cih maw tua kei ngaihsutna dan. Pawlkhat in a gen e, Kawlten bang sang lo ci. Vanthiang nung sang lo maw ci. Vanthiang a Chin le cun a Zomi matu ka cih giat, Zomi le Chin kilamdan. Chinte sangin de, Zomi den, ko policy khat tung ding hung ka cih giat. Tua bang dan a, ka na gen ni maw. Na tung kiat vai. Ni khat ni ciang lo tua, i tul ko hong ko ven ciang maw. Tua ni ciang, ba sang lo na hi a, hong mawhsak. Ai hong sa lo hong ve. Hauh theih na ding kei nung ka thei ding ci. Peng tu ni dong lo. Tate tute hong hun a tawh an kine zo, tui kidon zo, hong mana kikhawm zo. Ci bang danin Pasian thupha maw. Hong kiatna i a baih loh dan. Hong makin khangthak ten zong tampi tak naingan ding a sut huai. Tuitak Kawlgam naingan ding zong hong gen thei. Pasian hong lamlahna bang le ka mang a Aung San Suu Kyi Zangkong ah Saint Paul sang ka kah lai a Florida kituak pate. Amah ba sat lo ka om le ka lan lo ve si le ci sei sai mo. Kun pen a dai lo bang le khan mo le tua diang diang pen ma pen dalan suak sak ding ci le. Ci khong ngaihsun te le maw. Kei ka mang pen kuai gin mek a tuat tuat tu dong ngaihsun hun lai ne. A yang Kawlte le le i bang het lo ve. Mangkai khat a ci le mang mawk hi. A lungkim lo bel om in cin a yang 70% bang. Ko bi amah ti ngei ngai di lo ma lam nang ka. Ko ICJ a pai lai bang. We stand with you ti ngei ngai in gam tom ta ban det ngei ngai pong hi. A tua te ma ti mang ta vet no. Ci bang dan in. Amau bang ia makai khat hi ruzim buadak a nei ko se. Ei bel makai khat tu gen se ding, pai ding, ko ding, mawhsak ding, lamsang ang pan, ko le ei kilamdan na khat tuam ding bel. Ko man ko hong phat phat ding ci tuan ken. Ei min zong tua, i sanggam Kawlte, hui khat maw, Mizo ta zong tua hi. Makai kinei thei, ei bel makai masa sa mawhsak ko zahpih. Ci ta. Yang lam bang, kisai khol sam ken, kei bang Sia Kam Khuathang pen, a kha lam bel, en zong khen thei kang hi. A leitung nuntakna pen, pastor ten bang ba gen gen, a lo hi tua ten. Piangthak ta lo. A sika nei da, a cih tak da, a lamdang mahmah hi. Ko khat vei Tuithang ah, TBA Gospel pai tok. Gun ka tun ciang, niangtui vai kha. Nga khong bek phai maw ko pai kha. Tua man, na khawl phat di bo. Ei lei si guai a, ka ka phi puak, na si khum om lai di maw tin, a luksai pen, palikte luksai, ka ki zong khat hong pen kia. Ei om lai mai, tua le, tui dum le bawng nai beng ngen bo, a sum phatuam ding, ci ti ka tel mawk hi, a cih tak dan maw. Tua ciang, naupang ten, siak ko, Na puan lan dawn ning ci, kei ka ngap bek ken pua, ka ngap loh hi lo. Ci lian in dawn ding phal lo kilkel mawk hi lo. A ci tak. Tua ciang a tui thang tung cin puan sawp hong. A man ma le sawp. Ken ka ngap teng pua, kei a kei sawp kuamah muang lo. Kuamah. Kong ci a kul. Ci kilkel mawk in a ci tak na zia a lamdan na. Tua le Lai Siangthote a om lai hiah. Singzawn la, la na om lai. Sia, PBA GS Pan Mung. Hi gambup sum Lai Siangtho ni pia sum yang kadi bawng. Kong kha ka dang ka tang a. Ken bak pu. Tua le, sia aw, secretary pan sum kha kei cin. Na khawl pa do hong ci. Tua le, tua le computer lo ci lang sik tua le khen khen kei. Ka den deuh ciang a zi kiangah. Neng khan cing. I zam le, za lui lo, za tet le, na tet phen lo cin hong hi. Niang tuin pia. Sia, sia nu. Tua den ka man le. Hi lai sim sin lo cin, lai a ket hong la. TBA te Lai Siangtho ni pia ding sum keima Gin Kam Lian in sangin Reverend Kam Kha Thang ka pia hi, tua zah ci. Den ma thu ci lian. Sia bang ku dia ka ci hi lo, sum in nung thu ma thu nei thei. Ci maw ci tak khe ma mai. Tua sia te dong khai dan maw. Tua in Sia Kam Kha Thang ni pi ka sak nge. A tua nangawn tun ciang kipil mawk in Sia Kam Kha Thang te tua hi ci kiwi phan. Lai Siangtho nam li nam nga pha. Khat vei Kawl pia ZCS meeting ah mun laite India pana billion khat in Sia Kam Kha Thang Lai Siangtho te thak pia ce. Sia Kam Kha Thang in ken pen ka theih tawp a ka tei hi. Nang e le bang ciang sin ne a ci India BD. Tuni nang a ding Mang lai sim le te le kei bel Zo lai sim thei ciang ka ding le cin dawng cin. Hi le ci tak ni ci. Kei nun tak ka tho ka pen maw. Tua dan teng min a nai ngan ni pen. Tua ngen tangtang ning. Ka ci nunna ZNC pat ci la Pasian nasem thum Reverend Vung En Thang, Reverend Pau Cin Thang, tua ciangin Reverend ahi lawng Lai Siangtho sang Bu Sing Khai cihte na thu ngen ngen a ki-ap hi. Lai Siangtho zong tua mun kibulphuh Paunak 14:34 maw. Tuni nong kalsuan. Ka tuat ciang tuni nong ka cia lawp vat kei un ci tua lai a ei mi pen suang bawl te ngai ven a lawp pi pen. Ni zei mun a zing kitung in nong buai ciang a suang, sorry, dollar kizuak thei lo, pale a zi nong kia a khawl teng i makaihna hi na sum bawl minthang te ngai ven. Party puan ding cin i pum zakap ten ti tu lungmawh a kan sum ci sim ni den. Tua lai pen kumpi tunga deposit party mat kong tenna pen 1000. Signboard bawl leng 500 pen. Ten ci pa. Sum pen hamsa lo hi guai lo. Hi party tenna ding pen 1000 nei zo mah ni. Signboard zong 500 bawl ni. Ai a nung thuap zo zom zo diam a lungmawh kei uh sum tam mah ci sim ni den. I kipat taktak ciang 1000 khiat om men lo piu. Tawp tawp mawk hi ka mak kai pi tawh. Tua danin tu lai khangthak ten zong bangbang na puan zong mi a lawp pakhat in tuang ci zong i takpi ding maw, i takpi lo ding maw cih maw. Tua thei guai. Tua ciang kum 30 val ka sepna sungah ei mi bek zong kei Kawlte zong e, a miuta i wan nai banya mi hakpi beng kithawi kei san. Kum khat zong khan lo khawl kik hi. Ei Chin sungah zong Mara, Chin pine zong Mara te mei. Tong tanta party cih tamu pana ei mi hon khat, Mizo te hon khat. Tua ciang Chin League cih khong zong maw. Hong kithawi na. Kum khat kum nih ciang din khawl kik mawk ding. Tua hi na. Pasian mah bulphuh a i let kei leh sawt kithuak zo lo. Presidency pen 90 na ing phiat. Khawl lo, sem teitei, lauhuai mahmah na pen kimanman ta leh. A lamdan dan. gen khin hang in. CRPP in phuat cianga NLD tawh ei tawh Sian tawh Zakhai tawh Mon tawh nga in phuan. I Pu Tan Suai linglawng penpen ei nupi nu bangin ah i nei nga ni sep zawh galkap kumpi a linglawng sak pen hih Hlutdaw Kusatu Committee sia lu bang sung ngel ngel. Kihel kha mawk hi a lamdan dan. Tua leitung in thei zen. UN pan en special envoy bang 12 veng pai. Ei bang kimu khai ve. Hong kimu sak e. Bang ci le CRPP a kihel man no. Tua ciang American tan zong, England tan zong, Japan ci ten zong. Amau gam suahtak ni khawng a kumpite birthday ci khawng sam kipai den. Hang bang Zomi party a dingin CRPP a kihel man gige. Pasian tua ciang lamsa. Tun ka mel thei khat Kawlte maha huiza awng min uh ci pan laibu bawl ua le. Zong zane khawng suak hin no. Hi nangin na kan ua na mu nu ci. Tua Zomite CRPP kihelna vai khawng laibu tampi om khin e. Tangthu a mang nawn lo ding. Tua ciang ui tawngin dot tua dong puta sep lan yung. Tua CRPP piankhiatna maw. Ei teng kihelna khawng at ding bel bel. Tuni dong a Pasian kalsuanpih kimaizum lo. Tua hun tak ciang zong party mat pung i ten lo hang. Ei tainta UNA sunga hun khat in ah PRCF Federal Phuasawng Committee kiphuan tua ei kihel. I kihel mana zong hi cih le nam nai lo hang. ASEAN nung kitung ta hi. A beisa pakin ka gen zel khat. Jakarta bang ASEAN pakin mu ding nei kiang pan. Tu kan ka kihel thei ve. Si bang dan tua ciang lungdem zong Canada tan zong pen hong kimupih. India tan man pan zong hi lai ah an nekpih. Up le khaikhai pai maw. Canada ta bel khaikhai paisak. Si bang dan hi na. Pawlkhat in ZCD si tai lo maw. A party min bel om nawn ken a mi si lo kisemsem lai. Tua ban zong min hong thei bawl. A ti ma dong pi. Tun zong media ten dong lo sa na maw. Tua bang ya Zomi party khat na theihpih hiam ci. Theihpih ing cih ding la hoih lo, theih keng cih ding la hoih lo. Na kan lai phot ning ci a kinial hi. A kigen dek. Ci bang dan hi. Media khen tung thei le. VOA, BBC, RFA ci ten hong thei lua. DVB ten maw. Tua pen ei hang lo. Minam party din mana tua hong kithei. Hi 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 ci pen. A thei huai mah maw. Tua le khat pen gen ding mang i lang ina. Tua na set tu ta sut pen nong om ciang ina. Pyidaungsu Hluttaw a tung party teng pen gukin khuaitan kingah mawk ai ven. Chin State pan peuhmah pen Tainta party khat tung Pyidaungsu tung lo ciang kam lo. I sanggam pawite kah lo ai ven. Tua pen i thei. Minam party din maw. Ei zong tua Kusale banah party dangte a vuanzi te uh na set hi da su pen nung kah kha lo ei ve. Ei bel i vuanzi Pu Ba Lun kikahsa kah mi maw. Lian Loi ba eng lua hi, a ut lua hi. Ai ama pen NLD in ama sang a mi tamzaw piak ding a sa a kahsa ding tamzaw. Guk bek ci mawk ei cia pa zo lo. Ci bang dan minam party din ham pan na maw. Tua ciang UPDS a Pu Za Mu pen a tawp dong kei lo thei. Ci bang ciang ina minam party ai din ham pan na. Tun zong bangmah gengen hang i tel ding bang hi a cihte bel amau gel a in cin. Mihingten a gel hang Pasian phalna hang ke tangtung lo. Cih mah bangin ah khat vei nong gen lai in, tui sung sun hoi poi gen gen lai ve maw. All inclusive ci. Nupi nu bang kihei tangel a bel. Ei zong Pasian pan kihei nong cih le kiphat ah. Tu ling leng tham deng maw ci ei um nai lamen hi. Hoina mai lamah pangthak ten tuat te ciam te gige ding. Tua ciang nei nga ni sema gal va dang pana lawm teng tawng tawng han thawn thawn en lah bangmah ci lo ci khong. Tunai bang ka feeling khat ah bang hiam ci. Tua Khalkha tung Mangkal naupa dena kio ya. ko Khalkha khat um mong khat a om, amah naunu pen, a tanu pen, taingda dia, bonji thana sem hi. Buai mah khat. Khalkha sang kina kah taktak ei, 6000, 7000 phan khat ci mawk. Oh, lungdam a ngei hampha hi. Tedim ka tat ciang, Thahtit bek kihungsak in, a dangte kihungsak lo ci mawk in. Sang kah kei un, khak un ci mawk, a bang hiam i ngaihsutna. A sia zaw lai khuata bang hiam. Ei a zawng lai pamte pen a khuata tam zaw hiam. 80% bang khuata kiteng ci leh. Tan 8 tan 9 ciang mah phamawh kei vong. Tan lang pan tan 4 kikal a din khawlkhawl lai zong sim thei nawn lo pi uh. Nak khasiat hawi nan. Amau tua awng awng ten a tate naute pawlpi khawng lang khawng kahsak hi ve. Tua ei lo kho sing pua tawmte koi kah zo ding an neng nawn kinei zo lo. Hite mailam ding a sun leng. Kei bang ka ta ka nau ka tu ka ta sang kah ding nawn kei. Ahi hang ka lungsim in tua khan sam. Ahi hang Pasian ni khat ding ciang hi pen ei a zawng lai pamte, tagah meifongte Pasian man in a hong nusia lo ding hi cih i naupangte mailam pi ngei maw, lam ding mahmah. Tun kum 5 khat a sang kah lo. Kuat ve ua, tan lang khat kah nawn kei leh a kum pah phot mawk pen kum 10 val ta dih pen bang sem mawk pen maban nei lo pi. Malaysia paisak ding cih teng 40 bang kipaisak lo lo. Ci mawk in a sia pen in tuan leng i Pasian biakna i Lai Siangtho nangawn sim thei nawn lo dih bang wan. Hih bang khamkhamte bel i biak Pasian hoih sa mawk ding hiam maw cih pen ei le Pasian nasem pen na ngaihsut huai mahmah hi ci. Wah, hong gen nuam ing. A tawpna ka khupna bang bang zong sanggamte tate naute ZNC phot ci din Lai Siangtho bulphuh, Jesu bulphuh ka ci mah bangin bang bang sem nung Topa Jesu liansak photphot ni. Tua ka ciang a dang na teng piang ding ci maw. Tua kei lungsim a om. Tua ciang tua tak ka lungsim a bang thu ngetsak te kisai khol kang Trump bang ngetsak kai American great again ci. Tua sang Pasian aw America in Jesu liansak kik ding cih lamah a lungsim na heisak in ka cihcih ve. Sik ciang kei tamte America in Jesu liansak photphot leh kilamdang lai ding hi cih kei upsakna hi. Lungdam ing ei, tua teng ci ni le guai.